Hello everyone, this is Red Blossom Blacks. Don't forget to subscribe. Asya, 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 patingin. Yung grande. We're here in Al Saraya Beach. Al Saraya Island. Daming crabs! Ang laki ng crabs. Oh, grabe! Shit! Na nakaka-amaze naman. Huh? Dami ng crabs, oh. It's low tide. Low tide dito sa Al Suraya Island. Ang daming crabs. Tapos yung halaan nila, grabe. Malalaki siya. This is our first time here in Al Suraya. Hello. Ngay pa. Tambidyo pa yo. Oh, look at the crabs. Look at the crabs. Oh! Oh! Ang dami nila. Ang daming crabs. Manada! Oh, manada! Oh! Oh my God, everywhere. Ah, look at it. Shit. So maghahanap kami ng halaan, yung clams. Pero grabe guys, ang lalaki ng mga clams. Tapos ang daming crabs. Daming crabs. Look at this. Crabs are everywhere. Look at this. ¿Qué ya lo encontrá? ¿Encontramos? Oh! Grabe ang laki oh. Dito lang kayo makikita na naghahalaan pero naka-polo shirt. Naka-polo shirt siya. Ay, chinisirong lang pala oh. Kasi kali. Yan biyahe kami na Abu Dhabi para na Dubai. Después, saliga na Dubai. Yan chismis. Acabar alas 3:30 del madrugada. Yan biyahe kami from Dubai to Ras Al Khaimah. So, yaliga kami kina Ras Al Khaimah siguro mga 5 or 5:30. So, cosa po pwede habla con el Al Saraya Island? Yung mga kasak sa puso sa Asukusta. Hala, oh, nanadakat o jutay-jutay, oh. Manada gayot. Hindi, hindi ba ta si Kulkuan? Eh, si o mga jutay-jutay, oh. Hindi, este ba o mga kwat? Ako na si Tukta? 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 Saya, tukta. Wala talaga sa plano namin ang maligo sa dagat ng ganitong oras. Pero nung pagdating namin dito, grabe nakakaakit talaga yung tubig. Kaya lumusong sa tubig nang hindi man lang inisip na wala kaming susuotin mamaya. Wala kaming masuot mamaya. Kaya ako tinanggal ko lang yung duster ko. Bahalat na nakabra tsaka nakaganyan. Pakikuba. We are here in Ras Al Khaimah. This is Saraya. Which place? Saraya Island. Yes. Oh, kabar siya sa sila Monte li oo. Siya sa Monte. Hindi. Oo. Oo. It's 6 o'clock in the morning. Hira sa kabar yung buracho, si kabar yung na playa. Kusa si. Sunrise ya. Oo, oo. Halatan ulan. Mira bulig bakilaan niya lay oh. Mangrove gaha si Ali. Nakikita nyo kung saan ano to? Where the sun is risen. It's already Oman, Sultanate of Oman. So nandito kami ngayon sa may Al Saraya Island in Ras Al Khaimah, where you can see the sun is risen. Sun is risen. Sunrise. Hala, ang ganda. Actually guys, kagabi, galing talaga kami sa Dubai. Tapos, nag-shot-shot. Siguro si Sir ka lang este na di amon casa. Todo el día siguro iyo aki anda baña. Bien bonito gayot. Tamira ustedes ese manada mga green. Mangrove siguro sa Eli Kabartian ni Eli Ali na medyo sa gitna ng mga mangroves na yan, may parang lake siya. Yung lake ata is man-made pero itong dagat is natural. Tapos yun yung Hajar Mountain kung saan sumisikat yung araw. Tapos sa bandang kabila naman doon, yun na yung Sultanate of Oman. Parang Virgin Island pa siya, wala pang masyadong tao ang pumupunta dito. Kasi malayo siya sa Kabihasnan. Siguro mas maganda dito yung mag-camping. Yung mag-overnight dito tapos manguhuli ng isda, crabs, tapos maghahalaan. Kasi yung halaan, malalaki siya. Parang wala talagang masyadong pumupunta dito para maghalaan. Kasi yung size ng halaan, hindi siya yung mga maliliit pa. If I were to compare the clams between Al Saraya Island and Hamim Beach, which is also border din yun ng Saudi, parang mas maganda yung halaan dito sa Al Saraya kasi nga malalaki na siya. Doon kasi sa Hamim, marami talagang pumupunta mga kabayan na naghahalaan din, nangingisda. Kaya yung mga clams doon maliliit na. So mahabdi na yung sikat ng araw. So we are going back home. So volvía kami, birada kami para na Abu Dhabi. Hindi, I didn't notice this way how we come here, how we arrive here, how we came here. Kasi nga, madilim pa yung oras na yun. Pero ito pala yung view niya pagka umaga na, pagka may araw na siya. Parang nasa desert safari ka lang. Nasa sand dunes tapos katabi ng dagat. 'Di ba? Dati nakikita ko lang to sa pelikula. Feeling eh. Mira se. Siete a buttare taconelli che non sabe lì. Pipinella con ele era outra vez. Oh, kaya ano, Chase Kurida to. Luway lang kita, kaya naara. Katamira man, oh. Matanya mga kabayo, ngayon na bayan. Matanya ka na ako, ito. Matanya ka na ako, kabayo, nga kabayo. Sino po? Miss Berta Aga, oh, kapag nagtupok ko ng plan. Beach exit. Este clima, No camping. Yan, tayo mga kabalyo, oh. Ano chinili pony? Cute ang ng pony. Ate mo ko plako man kin. Talarili ba niya? Ganito lugar. That's it for today, guys. Thank you for watching. Please subscribe to my channel and share. May ilalagay si Jen sa YouTube. Share. Pwede ba si? Oh, tayo, pwede. Nakatali. Taali. Na gani noy. Yeah. Ala ni Kamil. Tanyaw. Bonito kaga. Alika mo ang kaga. Kasi hindi tawag mo, tanalo, hindi tayo mariata. Hindi ta mo be. Lake, parang lake rin, no? Maganda nga siya dyan. Dapat yan tayo naligo. Dagat naman siguro yan ganun. Lake. Man-made. Ah, marata sila sa yung man-made. Nag-video daw po siya. Kala ko maligas. Hindi pwedeng bumaba, mabuti. Tira kita rin, oy. Magkebrada, magkebrada. Ang manehada. Magsaltada kayo dyan. So si Abu Dhabi parang dos o tres. So, chini si Adi Ota si mga.